Khona ngithanda ukudlulisa nje kulolu suku lwanamhlanje. Lento yenziwe uKhuzani, especially uma kuphuma le-album, kube nento engathi uKhuzani uzalwa kabusha, kwaba ngathi uba umuntu omusha. Umculo wakhe wavuka ngenye indlela, wavuka wathi qenqo, kwangathi mhlawumbe uyaqala ngqa ukucula akhiphe ingoma. Ngifuna kahle kahle ukubongisa ama-performance kaKhuzani awakhombisile nje throughout uNovember iyophela, December and the whole January. uKhuzani usiphe ama-performance amahle kakhulu uma ese-stage. Idlamlenze ikhombise ithalente elisimanga, ikhombise ukukhula nokukhombisa ukuthi umculo lo kaMaskandi uso-understand kangakanani and yini esilindelekile kuye. Lokho wakudisplaya ngamanye amandla, wakukhomanda lokho ukuthi no, mina njengoKhuzani idlamlenze ilokhu engikwaziyo ukwenza, ilokhu mina engazelwa khona ukuthi if ngise-stage ngizodlalela abantu, ngizocreate indlela yami yokuthi ngizodlala kanjani e-stage. Ukubonisile lokho kakhulu uKhuzani ukuthi why regarded as one of the best musician when it comes to uMaskandi. Enye into engifuna ukuyiveza, mhlawumbe le video iyobonakala ngelinye ilanga, not today. Seniyayibona-ke le keyboard le uKhuzani ade emphasize, seniyabona-ke umsebenzi wayo ukuthi why uKhuzani ade eyifuna eyifaka, kungani ade eyisebenzisa. uKhuzani mina ngamfanisa nomuntu okwazi ukubona ikusasa, okwazi ukubona i-future. Into mayenza uplanele ikusasa ukuthi yithi ngiqale manje, and futhi usuke ready uKhuzani ukuthatha i-criticism ezofika nento asuke eyenza, ngoba yonke into mayiqala uKhuzani i-different kubantu. Abantu they are quick ukuthi bemjudge, but if isiyinhle leyo nto leyo, wonke umuntu kuba ngathi leyo nto leyo hayi seyi-right, sekumele sikhohle ukuthi mhlawumbe uKhuzani owayijwayeza ukuthi ibe khona, yagcina manje nabanye sebejoyina ukuthi hayi sesiyayenza leyo nto leyo. Lento ye-keyboard the way esidlala ngakhona, and especially last year usiyophela noJanuary this year, iyenza lento uKhuzani ayifuna ukuyenza all these years before, ubekwenza ngalo keyboard leyo. Kodwa manje inkinga bekunalo msindo abantu abawucreate-ayo ukuthi hey keyboard this keyboard that, manje iyafitha lento asuke efuna ukuyidlala e-stage. Uma sebedlala indlela abadlala ngase besondela lapha beyaphambili bephinde behlehla, is exactly uKhuzani into ayiplanile all along, wayazi ukuthi why eyifuna leya keyboard leyana. Nize nibabone abantu bangamaxoka kanjani, sooner or later abanye abaculi bazoqala beyenze lento. If beyenza isizoduma ngabo, if isiduma ngabo sekuzokhohlakala nge-magic nje ngomlingo ukuthi no, anoKhuzani ukwagxekelwa lento, bona sebeyithatha. Uyozwa inkulumo esezithi hayi ubani usenze yabamnandi lento, hayi ubani useyitonile. Siyakwazi-ke lokho, sesiyijwayele-ke izinto ukuthi uKhuzani mayezenza ifike igxekwe the whole year or 2 years yonke. As soon as lento yenziwe omunye umuntu hayi isi-right, bekugxekwa abaculi bamantombazane lapha ukuthi ukufeatureisha abantu besimame into ebhedayo. Now kube ney'ngoma ey'mbili ey'sebenzile online, abantu bayikhonza, abanye bayithanda beme-streama kakhulu, iParis neGushi. Hhayi sekumele manje kungalalwa kakhulu indaba yazo, kodwa uKhuzani engena ngejele kwakuwumsindo esebenzise one uSiphiwe, kwakukhulunywa waya waphinde futhi ngomqhele wethawula wabasebenzisa oluve, kwathiwa hhayi sebekhathele ubasebenzisa njalo. Kodwa manje useyakwenza lokhu umthandeni, hhayi seku-right, sekuyinto enhle. Funa nje unikhombise nje ubuxoki kule industry, into engasoze-ke iphele. Bagadeni-ke manje i-keyboard-ke sebezoyibona ukuthi okay now isiyasebenza, isisebenza kahle, ibivele isebenza kahle osekuqaleni, ukuthi nje ushintsho thina singabantu asilifuni, asikho ready thina uku-accept if kunama-changes ukuthi sekunento entsha efikayo, sekunento entsha eyenzakalayo, kumele siyijwayele. So sibonge kakhulu uKhuzani ukuthi ama-performances akhe abe mahle kakhulu. Mina ngiyakhumbula ngoma-2019 ngesikhathi ekhiphe le album yakhe eyayimnandi kakhulu, le ayijwayele ukuthi umthandeni mayenza ama-video before aqala ingoma athi ukumgxeka ngawo. Kodwa-ke manje sekuzoba into naye ayenzayo, nabanye abaculi bazolandela, ngoba zonke izinto-ke kujwayelekile ukuthi iqala emandaba
ebese-ke zihamba nawo bonke abaculi. Akunankinga-ke lokho, kuhle phela i-trend kuhle ukuthi uma beyithanda abantu beyilandele. Kodwa nje mina ngifuna ukubongisa ukuthi uKhuzani akaqhubeke nalama-performances wakhe amnandi kakhulu engiwathandayo. Bese ungitshela-ke ukuthi uyena muphi umuntu kamaskandi mhlawumbeni i-performance ongaza njengoKhuzani yena muphi? Akekho. Bayakwenza abakwenzayo begxuma ishone phansi phezulu, abanye beze bewe, abanye bebhimbe iy'ngoma zabo. Ingoma umuntu ebhalwa uyena ayibhimbe bekuyibhimba. Kodwa-ke angizilanga ngizokhuluma lokho, ngithi nje Khuzani qhubeka kahle, ama-performances akho mina ngiyawathanda, I'm sure nabanye bayawathanda, siyawa-appreciate-a. Mina ngibona nje omkhulu umehluko, kodwa-ke ugade ukuthi-ke sebezowantshontsha yini-ke ama-keyboard-ke, i-sound ye-keyboard sebeyisebenzisa bebonela kuwe njengoba phela konke kunjalo, bayakuntshontsha bese bezogxeka wena bedubule bebhekise amandaba. Nisale kahle.